Аҟәа ақалақь аҿы ирацәоуп аремонт згәы 13 гылак рҟынӡа змоу аҩнқәа. Урҭ рынхаҩцәа лассы-лассы арзаҳалқәа нарышьҭуеит ақалақь ахадарахь. Убас акыр шықәса аремонттә усурақәа ирзыԥшын Гәымсҭатәи аҩхааҿы игылоу аҩнқәа хәбеи 13-и рҿы. 13-тәи аҩны аҟны актәи аихагыла инаркны ажәбатәи аҟынӡа амаакырҭақәа ԥсахын, насгьы иаартны иҟаз аус зымуаз алифт ашахтақәа хырҩеит. Уи иахҭынҵан 200 нызқь мааҭ инареиҳаны. Арзаҳалгьы аҩны иаҳзынарышьҭит, убри анаҩс амҩаԥгатәқәа ҳрылагеит, ишыжәбаз еиԥш, амаакырҭақәа аҭаны ирманшәалан ирзааҳҵеит, аӡәгьы далбган дымкаҳауа. Алифт атәы, ишаҳдыруа еиԥш, уи азҵаара хәыҷык иаҳа ицәгьоуп, иахьынӡаҳалшо убригь ҳаҿуп, ҳаицхырааны, ҳаԥхьаҟагьы убри ҳацхрааны аус ауа иҟаҳҵоит алифт ҳәа ҳазҿу. Департамент жилищного управления ҳәа аниоу, жилищно-коммунальное хозяйство ҳәа убыржәы ааигьысгьы аиҭакрақәа ахьаҟалаз, ҳара ҳаидгылан, ҳаивагылан, ҳҳәоу еиқәшәаны аусура ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа аусутәқәа рацәаны иҳамоуп иҵегьы. Гәаҳәарақәа рымоуп, ацхыраарақәа ахьырҭаху ауп, убри ҳахәаԥшуеит, иҳалшо ала аамҭагь шыҟоу жәбоит, иахьа ҳтәаӡам, иҳалшо ҳаҿуп, ҳаанкылаӡом, избанзар, иахьа иахуго уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, нас убри шықәсыла иаанхоит, убри азыҳәаноуп акы анҳарҳәалак ҳаауеит, ҳахәаԥшуеит, иахьынӡаҳалшо убри аԥыраҳгар ҳҭахуп апроблема ахьыҟоу. Ахәбатәи аҩны аҟны аусурақәа еиҳа ирацәан, аҟынтә ирыхҭынҵан 700 нызқь мааҭ инацны. Араҟа амаакырҭақәа рыдагьы аихагылақәа рҟынтә адәахьы иааԥшуаз акылжәарақәа еихатә аандақәа рыла иаркын. Ари аҩнаҿы иҟаз аҭагылазаашьа иахҟьаны амашәыр иақәшәахьеит аҭаацәара. 7 шықәса раԥхьа Мадлена Агәмааԥҳа лԥа дахькаҳаз ихы ааха ӷәӷәа иоуит. Сызхаҭаз хәыҷы абра дкаҳахьеит, инвалид. Иҭабуп ҳара ҳҳәоит, иҟазҵаз даараӡа, аха абри иҟарҵоит ҳәа ҳаман. Апроблемас иҳамоу асвет. Ҳахала астолб аҟынтәи иааганы, каждый дара рхаҭақәа абас иааганы иҟаҵаны иҳамоуп. Ашә ҳҭахуп, избанзар акыр гара алоуп, ирӷьычуеит. Аиашаҵәҟьаны иҩналоит, амаҭәақәа ргоит. Гәымсҭатәи амҩаду аҩнқәа рҿы инхоит ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа маҷымкәа. Ахәыҷқәа рыхәмарырҭа аиҿкааразы аҳәара ҟарҵеит. Араҟа инхо Аҟәа ақалақьтә еизара адепутат Роман Цкәуа иҟаҵатәу аусқәа шырацәоугьы иазгәеиҭоит аус еицуреи аидгылареи зегьы ишрыцку. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа исҳәар сҭахуп ақалақь ахада Беслан Федорович Ешба, абра нас ари апроблема иҟоуижьҭеи иахьа акәӡам, егьи иацы акәӡам, ари кыраамҭа ҵуеит, кыр шықәса аварийный дом ҳәа иашьҭан, иааин иҟарҵеит, абра анхаҩцәа аҩны инхо игәырӷьаҵәа иауп. Иахьа адәахьы рхәыҷқәа андәылыргоз ахәмарра ирыцны рхала иаурышьҭӡомызт, шәарҭара ақәын. Аинспекциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе даҭааит Маиак анхацәа иҟарҵаз аҳәарала иргылаз аанҿасырҭа. Уи азеиԥш стандартқәа инарықәыршәаны еибыҭоуп. Аҭбаара 6 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь ахадара аусбарҭақәа лассы нап адыркуеит Аҟәа иреиҳау апаркқәа иреиуоу Маиактәи апарк арҽеира. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.